Nyob zoo na, nyob zoo nej sawv daws, hnub no kuv coj nej mus saib peb cov hluas nkauj Hmoob Nroos Tab, hluas nkauj Hmoob Vaj, hnub no seb lawv ua dab tsi. Saib cov hluas nkauj no na, saib seb lawv ua dab tsi na. Nam no tsho liab liab, koj lub npe hu li cas? Koj lub npe hu li cas? Hais nrov nrov mas lawv tsis hnov. Koj lub npe hu li cas? Koj ua xeem dab tsi os? Es tam sim no koj twb tau kawm ntawv los koj ua dab tsi os? Es nam no ne? Nam no, lub npe hu li cas? Saib lub koj mas lawv thiaj pom mas. Xav xeem Hmoob dab tsi os? Es tam sim no koj kawm ntawv los yog koj ua teb los koj ua hauj lwm os? Tsis yog koj saib thos los xam los ntawd. Es nam tom no ne? Lub npe hu li cas? Pov xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Vaj es koj muaj tsawg xyoo lawm? 16 xyoo. Es koj tam sim no koj tab tom kawm ntawv tsaum mos peb los yog koj yuav mus tom qhov twg ntxiv os? Li ntawd na, saib cov hluas nkauj no na, tib cov loj loj, phoov phoov toov toov no na. Los mus saib tus me ntxhais tus me tub hluas no na, saib seb lawv Hmoob dab tsi thiab lub npe hu li cas. Me tub, tus me tub hluas, koj lub npe hu li cas? Koj lub npe hu li cas? Teb kuv mas, hauv teb kuv, koj lub npe hu li cas? Tus hluas nkauj, koj lub npe hu li cas? Teb raws kuv hais, koj lub npe hu li cas? Es koj xeem Hmoob dab tsi os? Hais nrov nrov mas tsam lawv tsis hnov. Kuv twb nug tag. Tam sim no koj tab tom kawm ntawv los koj ua hauj lwm los koj ua teb os? Koj lawv kawm ntawv na, koj tuav xov xav ne ntawd ne.